Langsuang manumpang ambo jejeja lagu ko Malin Nopa, ya. Mak marajo bana, 10.000 lagu dipapanjang, ya. Rombongan can lai tibo. Baibo ati adang. Dan sayo siang kabawi. Iyo, nan Antara di Pasan Mak Malano, ulang pantun etek sabanta ko liak, Tek, eh. Rani bapasan lo pakai junan dia. Minumlah aia tu, Bang, ya. Jo sendok minum beko itu, ya. Lai tibo paguyuran janji, malam muda malam kini. Iyo, bagurau samalam nan ko. Pulang bana nak ka kampuang. Janjang sia kami naiak. Iyo, iyo. Kok soto ko jaket dah tanyo kali. Antara di Sabanta, mah. Ampek pasan pantun etek sabanta ko, tolong jawek dek Pi, ya. Sabanta, Pi. Gurau Danas sampai di siko. Ah, ado paralu Bang Nas sabanta, ya. Terima kasih banyak, Bang Nas. Oh, Bang Anto, bakawan-kawan, pagurau kito dari Payo Basuang, ya. Oh, Mok Jang, lah lamo ndak subo Mok Jang, ya. Ah, lai sehat je Mok Jang, alhamdulillah. Tunggu, Depi. Ah, ruponyo pasan Mak Mei ko mungkin tarago awak ka balakang. Lai rami kito bagurau, jauah jo dakek balai datang. Iyo, Beko ati lai ka sanang. Iya, nak baibo ati nak kanai anak oi. Ka ma den cari lah den cari. Baleh dek Etek Santan, bulek pantun Nepi Santan ko, Tek, eh. Dari Mak Malano nah. Jan lai bamanuang anak amak lenggang, kalau itu irau malam ini, iya, oi, jan palinak pulang pilo. Asada namo anak pulang. Agak sari alah jadi. Iyo, anak, pai pe ati ayah lupo. Duo pasan siriang, ya. Nan partamo dari Mak PB, dari Bang PB, naiak mila sapantun jo lagu nan iko. Mak babisiak si Anas ka malakiknyo pulang lo sabanta ko mila, ya. Makonyo dek inyo pulang, ya. Adek Mila batulak Bang Anas jo parangai, ya. Nan kaduo dari Mak Malano. Kalau ka jaweknyo pantun nan etek sabanta ko, iyo Pi nan tahu tu, ya. Jawek dek Pi, ya. Naiaklah Rani dulu, si Mila dulu. Ko jawek dek Pi siko, ya. Di Agera tu Koto Gadang, di dai pilai kamari. Iyo, damalu palai pulo kambuah. Lah dipikia ditimbang-timbang, pado paralu ko di ati. Iyo, iyo,